اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الأرواح ولجنا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين ثم إلى أرواح من عمر هذا المسجد وعبد الله فيه سابقا ولاحقا الله تقشر المغفرة ويسكن من الجنة ويختم لنا ولكم السلام في خير وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون والطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه الله. Panitia di atas ditertibkan supaya tidak ramai. Anak-anak yang di atas ditertibkan. Bismillahirrahmanirrahim. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وقصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية نسأل الله العفو والعافية الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده
كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين. اللهم اجعلنا من المفلحين. اللهم اجعلنا من المفلحين الفائزين البارين الناعمين الفرحين المسرورين المستبشرين المطمئنين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله مولانا العظيم. صدق الله مولانا العظيم. صدق الله مولانا العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال سيدنا وخالقنا ورازقنا ووارثنا وباعثنا ونصيرنا من إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتخبين وعلى جميع الملائكة والنبيين والمرسلين. إن ربنا حميد مجيد كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية به الشفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا رب متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وهب لي به فتحا وعلما وحكمة وآنس به يا ربي في القبر وحشتي. وصلي وسلم كل يوم وليلة على من به الرحمن يقبل دعوتي وآل وأصحاب كرام أئمتي بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا. طهرنا بكتابك العزيز من دنس الخطايا وهب لنا الصبر الجميل عند حلول الرزايا
وامنن علينا بالاستعداد عند حلول المنايا وعافنا من مكروه ما يقع به محذور البلايا يا كريم أيدنا اللهم منك يا رب أيدنا اللهم منك يا رب أيدنا اللهم يا هذه السعادة الشريفة المباركة المعظمة عند ختم القرآن بالعصمة والتوفيق يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران ووفقنا للإحسان واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل لنا نورا وإماما ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وشفاء لصدورنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا وسمعنا به سرا وعلانية يا كريم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستمعنا به سرا وعلانية يا كريم. اللهم اشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا واقبل بوجهك الكريم علينا يا كريم. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن متشابهه ويقف عند عجائبه. اللهم اجعلنا بحقوق كتابك الكريم العظيم قائمين وعلى تلاوته مداومين وبمعانيه عالمين وبه مؤملين ومن الجفاء له والاستخفاف به والاستهزاء والصد عنه سالمين يا كريم. اللهم اجعلنا في الدنيا كرينا وبالقبر مؤنسا وبالقيامة شفيعا وبالجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها قاعدا ودليلا وإلى رضاك وطاعتك موصلا يا رب العالمين يا كريم. اللهم ما كان في تلاوتنا هذه أو تلاوة غيرها من خطأ أو نسيان أو زيادة أو نقصان أو تقديم أو تأخير أو سهو أو لهو أو لغو أو لحن أو سوء الظن أو وقوف على غير ما ينبغي أو رياء أو سمعة أو إعجاب وكذلك سائر أعمالنا فتقبلها اللهم بفضلك وتجاوز عنا بطولك ومنك وكرمك وإحسانك واكتب ثوابها لنا ولوالدينا لمشايخنا لمعلمينا ولأمواتنا وللمسلمين كما كتبته لعبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. أصلحنا اللهم واجعلنا صالحين أصلحنا اللهم واجعلنا صالحين أصلحنا اللهم واجعلنا صالحين هادين مهتدين غير ضال ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وما أنزلت بسبب ثواب قراءتنا هذه أو قراءة غيرها من بركة وغفران وخير ورضوان وقبول وإحسان فاجعله اللهم هدية منا واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة واخصص لهما بأفضلها وأكمالها وأتمها إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم
ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وجميع الصحابة والتابعين، واجعل لهم مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك في صحائفنا وصاحب والدينا ومشايخنا ومعلمينا وأمواتنا ومن حضرنا ومن غاب عنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أدخل لهم علينا وعليهم يا كريم في القلوب والقبور الضياء والنور الفسحة الرحمة الواسعة والسرور، إنك ملك غفور. وهب الله لنا ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولجميع المسلمين سوالف الآثام، وعصمنا وإياكم وإياهم فيما بقي من الأيام، وتقبل منا ومنكم ومنهم الصلاة والقراءة والصدقة والدعاء والحج والصيام، وأحلنا وإياكم وإياهم وجميع المسلمين برحمته وعفوه دار السلام، ولا أرانا وإياكم وإياهم قبيحا بعد هذا المقام. وتلقانا وتلقاكم وتلقاهم وتلقى ساداتنا وساداتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين بالإتحاف والإجلال والإكرام والإفضال والإعظام والإنعام. وصلى الله على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه الخيرة البررة الكرام صابح الظلام، أفضل التحية والسلام، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة إيمانا واحتسابا لله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. يا ربنا اقبلنا في ليلة الغفران. يا ربنا اقبلنا في ليلة الغفران. يا ربنا احفظنا في شهرنا رمضان. يا ربنا احفظنا في شهرنا رمضان. يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان. يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان. يا رب اغفر لنا في شهرنا رمضان. يا رب اغفر لنا في شهرنا رمضان. يا ربنا ارحمنا في شهرنا رمضان. يا ربنا ارحمنا في شهرنا رمضان.
يا ربي عاملنا باللطف والإحسان يا ربي عاملنا باللطف والإحسان يا ربنا ادخلنا في جنة الرضوان يا ربنا ادخلنا في جنة الرضوان يا ربي سلمنا من لهبة النيران يا ربي سلمنا من لهبة النيران يا ربنا انفعنا ببركة القرآن يا ربنا انفعنا ببركة القرآن يا سلام سلمنا من عوائق عقدنا يا سلام سلمنا من عوائق عقدنا يا سلام اكتب سلام بين زمزم والمقام يا سلام اكتب سلام بين زمزم والمقام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر يا الله بنا نلتقي عند الحبيب النبي الله بنا نلتقي عند الحبيب النبي نرد لحوض النبي الله مع الواردين نرد لحوض النبي الله مع الواردين مع أنبيائك أجمعين عبادك الصالحين مع أنبيائك أجمعين عبادك الصالحين في زمرة أحمد محمد سيد المرسلين في زمرة أحمد محمد سيد المرسلين يا ربنا ارحمنا ولا تعذبنا يا ربنا ارحمنا ولا تعذبنا يا ربنا ارحمنا ولا لنا غيرك يا ربنا ارحمنا ولا لنا غيرك ومنك قربنا ولا تباعدنا ومنك قربنا ولا تباعدنا
إن توسلنا بجاه سيدنا إن توسلنا بجاه سيدنا محمد الهادي عليه صلينا محمد الهادي عليه صلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله على ما أنعم علينا من بسائط موائده كل ليلة في ختم ما شاء الله موائد الخير مبسوطة كل ليلة، لكن عسى القلوب الصافية التي تتلقى العطاء من الله سبحانه وتعالى، فإن العطاء لا يقع إلا على القلب السليم الذي لا يحمل لمؤمن غشا ولا ضرا، الذي يحب لإخوانه المسلمين ما يحب لنفسه. ففي الحديث عنه صلى الله عليه وآله وسلم الذي رواه أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. رواه البخاري ومسلم. أوصانا الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم في هذا الحديث بثلاث وصايا. الوصية الأولى هو أن الصمت خير من الكلام السوء، وأن الكلام الحسن خير من الصمت، وكل كلام ابن آدم عليه لا له إلا ما كان في ذكر الله أو أمر بمعروف أو نهي عن منكر أو ما والاه. لهذا قال الشاعر: احفظ لسانك أيها الإنسان لا يلدغنك إنه ثعبان. ولهذا قيل في المثل: لسانك حصانك، إن صنته صانك وإن هنته مانك. فاللسان الذي جعل الله سبحانه وتعالى عليه حجابين: حجاب الأسنان وحجاب الشفتين، لأنه جرمه صغير وجرمه كبير. فالعاقل الذي عرف ما يقول وعرف ما يفعل وصان نفسه عن فضول الكلام، لأنك إذا غضبت تكلمت بالخطأ، كما في الحديث عنه صلى الله عليه وآله وسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أوصني، قال: لا تغضب. فكرر فقال: لا تغضب. فقال: أوصني، قال: لا تغضب. رواه البخاري. هذا الحديث كذلك يوصينا النبي صلى الله عليه وسلم بعدم الغضب، لأن الإنسان إذا غضب إذا تكلم فكلامه على الخطأ، وإن فعل ففعله خطأ، لأنه يتكلم وقد نفخ فيه الشيطان، ويفعل وقد نفخ فيه الشيطان، فيكون الشيطان هو المحرك له. فلهذا أوصاه عندما رأى في علامات الغضب، وكانت الوصية تناسب ذلك الرجل، قال له: لا تغضب. فإن كنت قائما أتاك الغضب وأنت قائم فاقعد، وإن كنت أتاك الغضب وأنت قاعد فاجلس، وإن كنت أتاك الغضب وأنت جالس فاضطجع. فحينئذ يذهب عنك الغضب ولا تستجيب للشيطان فيما يوضعه في قلبك من قول أو فعل.
والأولى من ذلك كله أن تقوم وتتوضأ وتصلي ركعتين لله سبحانه وتعالى حتى يكفيك الله سبحانه وتعالى شر ذلك الشيطان، وتتعوذ من الشيطان الرجيم فإنه يسهل استيلاءه على الغضبان. قال يحكى مرة من المرات أن أحد من الصالحين كان له عبد رقيق، وكان يدير له شيء من المطعوم الحار، فلما ذات مرة تعثرت رجله فعثر فسقط ذلك الماء الحار ووقع على طفل له لذلك السيد، فغضب ذلك السيد فقال له العبد والكاظمين الغيظ، قالوا كظمنا غيظنا، فما زال غضبان. قالوا والعافين عن الناس، قال قد عفونا عنك. قال والله يحب المحسنين، قال فاذهب فأنت حر لوجه الله تعالى، وأعطاه 1000 دينار. هذه كانت سيرة السلف الصالح. لهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. إن كان الكلام الذي بتقوله فيه خير يعود عليك منفعة دينية أو دنيوية أو أخروية فتكلم، وإلا فالسكوت، فإن كل كلام مسؤول عنه، فرقيب وعتيد يكتبون عليك كل كلام يكتبونه عليك، حتى المكروه وخلاف الأولى والمباح. وما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث نفسه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيؤرثه، أي سيجعله من الورثة من كثر ما يوصي بالجار. والجار لك من كل جهة إلى 40 دار، هذا جارك تكرمه إن استطعت بالمال، وإن لم تستطع فبالنصيحة، وإن لم تستطع فبالدعاء له. فإن الشخص الذي يقرأ أوراده ويقرأ أذكاره يحصن بيته ويحصن جيرانه بتحصينه، فهم محصنون بتحصين من ذلك الجار فقد ساق لهم نفع منه. فإذا لم تستطع أن تعمل المعروف لهم فأقل شيء أن تكف أذاك عنهم، فأقل ما كان أن تكف أذاك عنهم. فالجار له حق يقوم به من يتقي الله، فإن بدت له جارته كاشفة أو غير متسترة فليغض طرفه. إن كان ذلك الشخص امرؤ ماجد شريف عفيف فإذا غض طرفه فذلك طعنة للشيطان، فإن استمد في النظر فذلك استجاب لوحي الشيطان له فإنه يحركه حينئذ. وإن امرؤ ماجد إذا بدت لي جارتي غضضت طرفي عنها، يغض طرفه عنها تكرما وخوفا من الله سبحانه وتعالى. وهكذا يقول في النصيحة الثالثة الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. إكرام الضيف واجب. قال بعض العلماء أنه فرض كفاية، وقال بعضهم إنه سنة. فإكرام الضيف يتعين. قال أن الله سبحانه وتعالى أوحى لسيدنا إبراهيم أن أكرم الضيف، فقال ذبح له شاه، فأوحى الله سبحانه وتعالى أن أكرم الضيف فذبح له بقرة. أوحى الله سبحانه وتعالى أن أكرم الضيف فذبح له جمل. أوحى الله سبحانه وتعالى وقال أن أكرم الضيف، قال يا رب ما بعد الجمل؟ قال ما هكذا إكرام الضيف، إنما إكرام الضيف أن تستقبله حين يقدم وتودعه حين يذهب. هذا هو إكرام الضيف، تستقبله ببشاشة بفرح بسرور وتودعه بذلك. لهذا كان أول ما يقدم عليهم الضيف من وقت النبوة إلى وقت السلف الصالح، أول ما يقدم يقدمون حاضر ما عندهم،
ولا يتكلفون، ولو لم يكن ماء وتمر. هذا أول ما يقدم عليهم الضيف. ثم إذا هناك إكرام آخر لا يتكلفون، نقدم حاضر ما عندنا وإن لم يكن خبزا وخل. فأما الكريم فيرضى به، وأما اللئيم فمن لم نبل لا نبالي باللئام. اللئيم بيتكلم كذا كذا كذا. دخل شخص عند شخص ضيفا فقال له، فلما قدم له الطعام قالوا كيف الطعام؟ عسى أعجبك الطعام؟ قالوا نعم، لولا ناقص شيء فيه، لو زدت فيه زعتر لكان من أكمل الطعام. فقام صاحب البيت وباع مطهرته واشترى له الزعتر. قال الآن قد كمل الطعام؟ قالوا نعم كمل، لكن مطهرتي مرهونة عند صاحب الدكان. فمن آداب الضيف أن يأكل ما حضر له، فإن عجبه أكل وإن لم يعجبه ترك، ولا يتكلف، لأن المتكلف ملعون، والمتكلف للضيف يبغض الضيف. لكن إذا قدم له ما الموجود فإنه حينئذ يحب الضيف، ويحب الضيف النزول عنده. فإذا رأى الضيف أنه يتكلف له ضاق من ذلك التكلف وعجل بالرحيل، وإن رآه أنه لا يتكلف له بل يجعله واحدا منهم ويجعله جزءا منهم، فحينئذ يرتاح ويعرف أنه بين أهله وبين ذويه، فيرتاح له الخاطر ويستجيب له وتطيب له المعيشة. والضيافة حقوقها معلومة وآدابها معلومة، فمن أراد أن يعرف ذلك فليقرأ كتاب خاص في باب الضيافة، فإنه يعرف حقوق الضيف حتى نقوم بحقوق الضيف، نقوم بحقوق الجار. كل هذه أمرنا بها شرع المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، والموفق من وفقه الله سبحانه وتعالى لأن يكرم ضيفه ولأن يكرم جاره ولأن لا يخوض في فضول الكلام. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما يرضيه عنا، ويوفقنا ويعيننا على ما يريد منا، ويجعلنا وياكم عبيد إحسان وامتنان لا عبيد امتحان، بجاه سيد ولد عدنان، ويخلينا بالصفات عن الصفات الذميمة، ويحلينا بكل صفة كريمة إنه على ما يشاء قدير وبالإجابات قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya saya minta maaf, saya berdiri di sini hanya imtithalul amr Habib Taufik Abdul Qadir As-Segaf. Beliau Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar membawakan hadis yang dibawa oleh Abi Hurairah, yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala dan hari akhir, hendaknya dia ngomong baik, ngomong sesuatu yang bagus, atau kalau tidak bisa ngomong bagus, diam. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Dan barang siapa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhir, hendaknya dia memuliakan tamunya. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Dan barang siapa yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala dan yaumul akhir, hendaknya dia memuliakan tetangganya. Hendaknya orang kalau tidak bisa ngomong baik, lebih baik diam, ngomong yang manfaat atau diam. Dikatakan ihfad lisanak ayyuhal insan, jagalah lisanmu wahai manusia, supaya tidak jatuh ke sesuatu yang salah. Dikatakan al-aqil, seorang yang berakal adalah seorang yang mengetahui apa yang akan dilakukan dan mengetahui apa yang akan dikatakan. Al-Imam Bukhari meriwayatkan ketika dia meminta wasiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah ausini." Rasulullah, wahai Rasulullah, berilah aku wasiat. Dikatakan la taghdab, jangan marah.
Kemudian diulangi lagi, ausini la taghdab. Diulangi lagi, ausini la taghdab. Jangan marah, kata Rasulullah SAW. Kenapa? Karena kalau orang sudah marah, dia nggak tahu apa yang dikatakan, apa yang dia kerjakan. Kadang bisa salah, bisa menjerumuskan kepada sesuatu yang nggak benar. Kemudian menerangkan tentang memuliakan tamu. Dikatakan mazala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Selalu ikramud dhaif, memuliakan tamu. Hendaknya seorang yang memuliakan tamu tidak usah memaksakan. Seorang yang didatangin tamu jangan memaksakan apa yang ada di rumah dikeluarkan, yang enggak ada enggak usah dikeluarkan, enggak usah utang-utang ke tetangga-tetangga. Ayuqaddim ma indahu wala tatakallaf katanya. Dan diceritakan bahwasanya Nabi Ibrahim ketika disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memuliakan tamunya. Muliakanlah tamumu, kata Allah Ta'ala. Kemudian Nabi Ibrahim menyembelih satu kambing. Setelah itu disuruh oleh Allah Ta'ala lagi, muliakanlah tamumu. Kemudian Nabi Ibrahim menyembelih satu sapi. Disuruh Allah Ta'ala lagi, muliakanlah tamumu. Kemudian Nabi Ibrahim menyembelih jamal, menyembelih onta. Dikatakan muliakanlah tamumu. Dikatakan Nabi Ibrahim mengatakan, ya Allah, dengan apa lagi, ini sudah paling besar, onta sudah, apalagi yang mau tak sembelih. Dikatakan Allah Ta'ala mengatakan, hendaknya kamu memuliakan tamu bukan seperti ini, tapi yastakbiluhu hina yukbil. Ketika tamu datang kepadamu, kamu menyambutnya dengan ramah tamah, bukan dengan mengeluarkan sajian-sajian yang enak, cuma merengut. Wa yuwaddi'uhu hina yarja. Dan hendaknya kalau pulang diantarkan sampai ke depan pintu. Begitulah salaf-salaf kita. Ketika tamu datang diterima dengan ramah tamah, dan ketika pulang diantar sampai depan rumah. Kemudian masalah menghormati tetangga. Dikatakan Rasulullah mengatakan mazala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Selalu Jibril mewasiatkan kepadaku ke tetangga-tetangga untuk berbuat baik kepada tetangga, hingga aku menyangka tetangga ini bakal mendapatkan warisan. Dan diceritakan lagi masalah seorang yang marah. Ada seorang budak ketika dia membawakan minuman panas, seorang budak ketika membawakan minuman panas mau dihidangkan kepada tamu-tamunya Sayyid, ketika jalan tersandung. Ini budak ketika tersandung, ini minuman panas tumpah ke anaknya si Sayyid, tumpah sampai akhirnya anaknya si Sayyid meninggal. Setelah itu Sayyidnya marah, kok bisa kayak gini, ente bawa ndak bener katanya. Si budaknya pinter, bisa bawa ayat Quran, wal kadhiminal ghaidha katanya, wal kadhiminal ghaidha, dan seorang yang menyimpan
marahnya, yang bisa menahan marah. Seorang yang bisa menahan marah, orang yang akil adalah seorang yang ketika marah dia bisa menahannya. Setelah itu tetap masih marah, ini sayidnya. Dikatakan wal afina 'anin nas, dan seorang yang bisa memaafkan kepada manusia. Kemudian masih belum lega sayidnya. Ditambahi sama budaknya wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Subhanahu wa taala suka, cinta dengan orang-orang yang berbuat baik. Kata sayidnya, sudah ente bebas, sudah tidak jadi dimarahi. Dan dikatakan juga tetangga ini sampai 40 rumah. Dari rumah ke rumah dihitung sampai 40 rumah. Kita berbuat baik dengan tetangga kalau tidak bisa dengan harta, dengan nasihat yang baik. Wa tawassaw bisabri wa tawassaw bil haqq. Dan kalau tidak bisa dengan nasihat, tidak bisa nasihat, didoakan tetangganya. Dikatakan orang yang sering membaca wirid ini adalah seorang yang sama saja dia menjaga tetangga-tetangganya mulai dari rumahnya sampai 40 rumah. Dan dikatakan juga setiap kalam, setiap orang yang berbicara ini mas'ul, akan dipertanyakan nanti di akhirat. Jangan berbicara yang tidak sopan, berbicara yang mubah saja akan ditanyakan nanti di akhirat, apalagi pembicaraan yang tidak sopan. Wallahu alam. Hanya ini saja, yang jelas banyak kurangnya. Minta maaf kalau ada salah min qaulin au fi'lin, dari perkataan atau perbuatan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana yukrimu zuwara baitillahil haram wa ya'malu ta'ama lahum. إذا هل هلال ذي الحجة قام صبيحته وأسند ظهره إلى الكعبة من تلقاء بابها ويخطب يقول في خطبته يا معشر قريش إنكم سادة العرب أحسنها وجوها وأعظمها أحلاما أي أقولا وأوسط العرب أي أشرفها أنسابا وأقرب العرب بالعرب أرحاما يا معشر قريش إنكم جيران بيت الله تعالى أكرمكم الله بولايته وخصكم بجواره دون بني إسماعيل وإنكم يأتيكم زوار الله يعظمون بيته فهم أضيافه وأحق من أكرم أضياف الله أنتم فأكرموا ضيفه وزواره فإنهم يأتون شعثا غبرا من كل بلد على ضوامر فأكرموا ضيفه وزوار بيته فورب هذا البنية لو كان لي مال يحتمل ذلك لكفيتكم وأنا مخرج من طيب مالي وحلاله ما لم يقطع فيه رحم ولم يؤخذ بظلم ولم يدخل فيه حرام فمن شاء منكم أن يفعل مثل ذلك فعل وأسألكم بحرمة هذا البيت ألا يخرج رجل منكم من ماله لكرامة زوار بيت الله وتقويتهم إلا طيبا لم يؤخذ ظلما ولم يقطع فيه رحم ولم يؤخذ غصبا فكانوا يجتهدون في ذلك ويخرجون من أموالهم فيضعونه في دار الندوة وهو أول من سن الرحلتين لقريش رحلة الشتاء والصيف وفيه يقول الشاعر عمرو الذي هشم الثريد لقومه قوم بمكة مسنتين عجافي سنت إليه الرحلتان كلاهما سفر الشتاء ورحية الأصياف وكان هاشم وعبد مناف توأمين وكانت رجل هاشم وكان هاشم وعبد شمس توأمين وكانت رجل هاشم أي أسبوعها ملصقة بجبهة عبد شمس ولم يمكن نزؤها إلا بسيلان دم فكانوا يقولون سيكون بينهما دم فكان بين ولديهما إلى أن اشتد الأمر بين بني العباس وبين بني أمية
سنة 133 من الهجرة. وكان يقال لهاشم وأخوته عبد شمس ونوفل والمطلب المجيرين لكرمهم وفخرهم وسيادتهم في العرب. ومن خبره أنه خرج إلى الشام تاجرا، فلما قدم المدينة تزوج سلمى بنت عمرو أحد بني عدي بن نجار وأقام عندها، ثم خرج إلى الشام وهي عند أهلها قد حملت بعبد المطلب. فمات هاشم بغزة من أرض فلسطين، وولدت امرأته سلمى عبد المطلب، وجعلت تربيه في بيت أبيها في يثرب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Masih dalam cerita Datuk Rasulullah yang bernama Hashim. Nama aslinya kemarin adalah siapa? Amr, ada menyatakan Umar. Beliau adalah orang yang sangat menghormati para tamu Baitullah Al-Haram, para pengunjung Ka'bah Al-Musyarrafah. Tamu-tamu itu disediakan makan oleh beliau. Malah kalau sudah masuk bulan Dzulhijjah, masuk tanggal 1 bulan Dzulhijjah, pagi hari beliau berdiri ada di depan Ka'bah, persis ada di pintu daripada Ka'bah. Beliau berkhutbah sambil menyatakan, ya ma'syara Quraisy, wahai orang Quraisy, innakum sadatul Arab, kalian semuanya itu adalah pemimpin kaum Arab. Ahsanuha wujuhan, kalian semua adalah yang mempunyai wajah yang indah, artinya selalu berseri-seri. Wa a'dhamuha ahlaman uqulan, dan kamu dibandingkan orang Arab yang lain adalah orang yang paling bagus SDM-nya, kecerdasannya dan akalnya. Wa ausatul Arab ay asyrafuha ansaban, kamu adalah orang yang paling bagus nasabnya. Wa agrabul Arab bil Arab arhaman, dan kamu orang yang paling dekat kekeluargaannya. Ini mengingatkan orang Quraisy. Orang Quraisy, sifat-sifat kamu itu adalah bagus loh ya. Allah kasih kelebihan daya pikir lebih daripada orang Arab lain. Allah kasih kamu tadi itu mempunyai wajah yang lebih tampan daripada orang lain. Nasab kamu lebih mulia daripada orang Arab lain. Kamu adalah orang yang paling disanjung di antara orang Arab lain. Ingatkan. Ya ma'syara Quraisy, innakum jiran baitillah. Orang-orang Quraisy, kamu itu menjadi tetangga Baitullah. Kamu dimuliakan oleh Allah dengan kaum Arab yang menguasai Baitullah Ka'bah.
dan kamu hidup ada di sekitar Ka'bah, padahal turunan Ismail yang lainnya juga banyak, tapi dipercayakan kepada kamu gitu Ka'bah. Setelah dikenalkan begitu, apakah disuruh bangga gitu aja? Kamu itu orang hebat, kamu itu orang yang lebih tampan dari yang lainnya, lebih berakal, lebih itu, lebih ini. Apakah untuk kebangga-banggaan? Setelah dikenalkan ternyata beliau mengingatkan tugasnya. Tugas kamu menjadi orang yang dilebihkan akalnya, kedudukannya, fisiknya. Maka tugas kamu adalah, apalagi dimuliakan kamu adalah orang yang bisa, orang yang hidup di sekitar Ka'bah. Tugas kamu, innahu ya'tikum zuwarallahu yu'azzimun baitah fahum adyafu. Ntar lagi akan datang tamu-tamu dari mana-mana. Mereka tidak punya tujuan kecuali untuk berziarah ke Ka'bah. Berarti mereka menjadi tamu-tamu Tuhan kita. Tahukah kamu siapa yang paling pantas dan paling berhak untuk dihormati sebagai tamu? Maka mereka adalah tamu Allah. Karena itu kamu wajib menghormati tamu-tamu Allah. Karena kamu yang hidup ada di sini. Mereka datang dari negeri yang jauh, menempuh begitu perjalanan yang jauh. Mereka dalam keadaan lapar, mereka dalam keadaan perlu dibantu. Maka jangan sekali-kali menyanyiakan tamu-tamu mulia itu. Demi Tuhan Ka'bah, kalau aku punya harta yang banyak, gak usah satu ripis pun jangan kamu mengeluarkan. Tapi tamu itu terlalu banyak, saya gak mampu kalau nangani sendiri. Ayo kita semuanya menjadi penerima tamu semuanya. Dan ketahuilah bahwa saya mengeluarkan ini adalah dari sebaik-baik harta saya yang paling halal dan paling mahal. Dengan catatan, tidak ada memutus silaturahim, tidak diambil daripada cara yang zalim, dan tidak ada haram sama sekali. Karena itu kami berharap kamu semuanya yang berhak, yang mau menerima tamu juga demikian. Hormati Ka'bah, jangan sampai mengeluarkan daripada hartanya untuk menghormati tamu ternyata dari yang haram. Cari yang halal, yang tidak diambil daripada cara yang zalim, dan tidak karena dengan harta dari itu menyebabkan terjadi cekcok antara silaturahim. Masya Allah, ini nasihat penting ini. Pertama, orang itu harus tahu dirinya siapa. Kalau dia mengetahui dikasih kelebihan oleh Allah, maka patut dia bersyukur. Ya Allah, saya dipanggil ustadz, saya disuruh ceramah, saya disuruh nasihat. Setelah mengetahui itu, maka harus mengetahui tugasnya. Tugasnya kamu jadi ustadz gimana? Tugasnya kamu jadi para dai, jadi orang jadi penasihat gimana? Harus kamu mengetahui itu, sehingga kamu menjadi ustadz yang beneran. Koreksi lagi, saya dikasih lebih harta oleh Allah daripada yang lainnya. Pekerjaan saya lebih maju, toko saya lebih rame, duit saya lebih banyak, pabrik saya lebih besar. Patut kamu syukuri itu. Tapi tugasnya bagaimana orang yang lebih harta itu? Apakah kikir? Tugasnya apa? Orang yang lebih maju pekerjaannya, apakah tidak membantu orang lain? Koreksi lagi, saya dari keluarga mulia, nasab mulia. Wah, saya dipanggil Habib, saya dipanggil Sayyid,
saya dipanggil Gus, saya dipanggil Ajengan, saya dipanggil Bindere, saya dipanggil itu panggilan mulia untuk memuliakan. Saya dipanggil Kiai. Setelah patut kamu syukuri, tapi setelah itu apa tugasnya kamu jadi Bindere? Apa tugasnya kamu jadi Habib? Koreksi lagi. Saya jadi kepala desa, saya jadi camat, saya jadi bupati, saya jadi wali kota, saya jadi gubernur, menteri, presiden, jenderal, kapolres, dangdim, saya jadi. Tapi kamu harus tahu jadi tugasnya gimana. Tugasnya wali kota gimana, tugasnya bupati gimana, tugasnya kapolres gimana, tugasnya dandim gimana, tugasnya polisi gimana, tugasnya. Harus tahu tugasnya. Bukan berarti kalau sudah pangkat nggak menjalankan tugas itu mulia loh ya. Bukan kalau sudah dipanggil ustadz kemudian dia tidak mengamalkan ilmunya itu mulia loh ya. Bukan kalau sudah dipanggil kiai, habib kemudian dia tidak berakhlakul karimah itu menjadi mulia loh ya. Hati-hati. Harus tahu tugas masing-masing. Nah, ketika sudah tahu tugas masing-masing dan menjalankannya baru. Saya ketua takmir masjid. Saya adalah imam sholat rotib. Tugasnya gimana? Imam sholat rotib main sekak. Pantas nggak? Ketua takmir masjid main layangan. Pantas nggak? Artinya harus tahu tugas. Loh ini nggak gampang. Itu patut untuk disyukuri. Tapi harus kamu laksanakan tugasnya. Sesuaikan tugas tadi itu. Saya mau tanya. Kalau ada polisi main neker, pantas enggak? Enggak pantas. Enggak pantas. Dia harus tahu tugasnya. Kalau ada misalnya kiai, habib joget, enggak pantas. Karena itu saya enggak setuju kalau dulu tadi itu ada siapa itu? TNI yang joget-joget itu. Apa siapa itu? Enggak pantas. TNI harus tegas. Joget tadi. Enggak pantas. Harus tahu tugasnya. Harus tahu tugas. Kira-kira Anda semuanya ngelihat Taufik Assegaf yang berdiri ada di Anda joget, ngrungokno nasihati. Tak kira eno mulai sampel Habib Taufik. Mulai kabeh. Paham ya? Karena itu Datuk Rasulullah Hashim ini ngingetkan sama orang Arab di situ. Kamu itu orang yang hebat loh ya. Dekat dengan Ka'bah rumahmu. Kamu dijadikan ditakdir oleh Allah hidup ada di Mekah dan kamu menjadi suku Arab yang paling mulia. Nasab kamu adalah hebat. Kamu itu, kamu ini. Tapi kamu harus tahu tugasnya. Kalau kamu menjadi orang yang dipercaya hidup ada di sekitar Ka'bah, muliakan tamu-tamu Ka'bah. Yang punya harta ayo keluarkan hartanya untuk menghormati tamu Ka'bah. Tapi jangan hanya sekedar kasih makan. Dari rezeki yang halal. Karena mereka datang ke Ka'bah untuk ibadah. Ini penting untuk supaya diterapkan kepada kita semuanya. Kamu boleh nasihati anak-anak kamu. Misalnya kalau kamu itu kiai, kalau kamu itu ustadz, kalau kamu itu habib. Kamu anak-anaknya habib. Kamu itu anaknya kiai, abah kamu itu dipanggil kiai sama orang. Karena itu kamu harus belajar yang giat. Kamu harus jadi ulama. Jangan nanti bapaknya kiai, anak kiai sama maca Quran. Enggak pantas. Boleh kamu tunjukkan orang tadi itu kemuliaannya, tetapi
harus orang tadi itu diberitahu dengan tugasnya masing-masing. Penting ya. Cocok dengan apa yang dikatakan tadi itu, dinasihatkan. Bagaimana Nabi SAW menggambarkan orang yang sempurna imannya itu? Tadi itu dikatakan, orang sempurna imannya tadi itu bukan berarti tasbih dobo. Ya, zikir banyak itu adalah termasuk tanda kesempurnaan iman, saudara. Orang yang sempurna imannya tadi itu bukan berarti serba niketi. Orang yang sempurnanya iman itu juga diukur bagaimana hubungannya dengan makhluk. Bukan hanya dalam bentuk ibadah kepada Tuhan saja. Lihat Nabi SAW menyatakan, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa orang yang imannya sempurna kepada Allah dan hari kiamat, dia ngomongnya baik. Kalau enggak diem, artinya enggak pernah nyakitkan hati omongannya sama orang. Omongannya adalah bagus-bagus. Bagus omongan itu secara syar'an, bukan bagus omongan itu adalah karena dibayar, tapi secara syariat. Bagus artinya yang menghasilkan pahala. Apa kalam yang bagus? Obrolan, omongan orang yang bagus itu apa? Allah berfirman, la khaira fi katsirin min najwahum. Enggak ada baiknya obrolannya manusia ini. Illa kecuali kalau omongannya tadi itu man amara bima'rufin aw sadaqatin aw islahin bainan nas. Kecuali 3 syarat. Pertama, ngajak orang berbuat kebajikan. Ya sholat, ya baca Quran, yang hormati yang lebih tua, ya sayang kepada yang lebih muda. Aw sadaqatin, ngajak orang untuk bersedekah. Ayo kita bantu saudara-saudara kita, ayo kita bantu orang yang nggak punya, ayo anak-anak yatim kita perhatikan, ayo ngajak orang bersedekah. Au islahim bainan nas, atau mendamaikan orang lain. Wis nggak usah rame, ayo kita bersatu lagi, ayo kita bersaudara lagi. Itu yang bagus. Selain itu, wis nggak ada baiknya. Kamu berbicara politik, engkau lawan politik yang menjawab, ruwet. Kamu berbicara organisasi, lawan organisasi nanti akan menjawab, ruwet jadinya, fitnah. Dan itu yang masukkan ada di koran-koran, ruwet apa di koran? Isinya al-tukaranu wal ilo anu. Coba kalau misalnya dibatasi, udah berbicara yang baik-baik, ngajak orang berbuat kebajikan, sedekah dan mendamaikan orang. Nggak kira melbu, nggak kira melbu. Baik. Kemudian Nabi SAW teruskan apa? Nih, jadi iman itu juga peduli dengan masyarakat sekitar. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah. Siapa orang yang sempurna imannya kepada Allah dan hari akhir, hormat sama tamu. Hormat sama tamu itu, Pak, ndak harus motong kambing. Lo wong jarang makanin dok-dok kati ngomong motong kambing, gak nyolong gak iso kan. Soro. Ndak harus begitu hormat dengan tamu itu. Tapi hormat dengan tamu itu seneng dengan tamu. Kalau datang senyum, ahlan, wassalam, selamat datang, silakan. Ini kalau ahlan wassalam itu begini loh, ahlan. Ahlan, kamu itu seperti keluarga kami. Wassalam, gampang masuk kepada kami, nggak pakai macam-macam begitu. Wa marhaban, silakan kamu tadi itu tenang, senang, berbahagia ada di tempat kami. Begitu maksudnya. Tamu itu dijadikan akrab, merasa dirinya tidak asing di rumah tadi itu. Itu maksudnya ahlan wassalan marhaban. Wis mari dijenggonge mbek asu ono ning ngarep. Mari ngono satpami mendeli. Mari ngono harus tamu lapor itu dan ini baru ahlan wassalan koro.
Soro melbune kok. Ndak wasahlan niku. Karena itu hormat tamu tadi itu adalah bukan berarti harus kasih makan enak. Tapi kita bisa berseri-seri kalau kedatangan tamu. Kalau kedatangan tamu. Kemudian kalau pulang diantarkan. Diantarkan. Begitu. Bilang al-basyasyatu khairum minal qira. Fa kaifa man yugri wa huwa yadhaku. Berseri-seri wajah itu lebih bagus daripada menjamu yang mewah kepada tamu itu. Tapi lebih top lagi adalah menjamu yang mewah sambil berseri-seri wajah. Berseri-seri tok dak dijamu, luwe tamu nih. Guyud. Baik. Baik, pas Pak Ibu kok baik. Ya percuma. Menjamu tapi tidak berseri-seri. Wah, jamunya hebat tapi ketus. Ayo, badokan kabeh iki. Ya percuma, gitu loh. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Itu namanya mengganggu, yang jaga perasaan. Ngono sih entek rong piring. Yo ancene tamu nih dak ono atine iku. Dak ono perasaane iku berarti. Masya Allah ya, dari begitulah yang dilakukan oleh para nabi, para rasul, orang-orang yang soleh. Wah, kalau udah kedatangan tamu itu senengnya setengah mati. Nabi Ibrahim sampai dijuluki Abu Difan, bapak para tamu. Bapaknya para tamu. Kenapa? Karena Nabi Ibrahim tidak mau makan kecuali sama tamu. Kalau ada tamu senengnya setengah mati. Nabi Ibrahim itu. Kalau tidak ada tamu, cari keluar sampai 3 mil. Dolek. Masa ada daya blas rek? Ngono. Malah Nabi SAW menyatakan sejelek-jelek rumah itu adalah yang tidak ditamui. Nah, rumah hantu. Kenapa? Sahibul bait jadi hantu. Wedi kene mlebu. Riyo mentune menterese. Lihat nih. Nah, tapi menjamu dengan rezeki yang halal, jangan rezeki yang haram, ya. Jangan rezeki yang haram. Baik. Panjang lebar nanti kalau kita terangkan, ya. Beliau fakanu yastahiduna fi dzalik wa yukhrijuna min amwalihim wa yad'unu fi darin nadwa. Jadi karena anjuran daripada Hashim, dan Hashim ini diikuti oleh masyarakat. Akhirnya orang-orang Quraisy mengeluarkan hartanya untuk menghormati orang-orang yang haji, ditaruh ada di An-Nadwa. Nadwa itu tempat untuk musyawarah. Kenapa? Apa sih resepnya orang itu bisa diikuti? Paham nih? Orang itu kalau melakukan jadi contoh, insya Allah dicontoh. Nih gambarannya. Ada orang dia ahli sholat, ngajak sholat, ayo rek, sholat, ayo sholat. Insya Allah diturut. Iyo, ancene ahli sholat. Pilihatan. Sholat. Ya diguyu kan. Bukan ahli sholat, gitu loh. Karena kalau kepingin dicontoh, kamu harus banyak melakukan itu. Maka kamu akan diikuti nanti. Omongan kamu tadi itu berharga. Bapak sama anak aja, kalau nggak bisa nyontoh, tidak bisa dijadikan contoh, dak kira diturut. Rokokan. Rokokan ya, tempiling kon. Nggak bisa.
Kenapa dia nggak menjadi contoh? Kalau dia nggak mau, jangan rokok, bahaya, bisa sakit. Laginya buat apa nak ngerokok? Duitnya itu bisa ditabung. Nanti kalau sudah banyak kamu bisa ke Mekah, bisa umroh, bisa ke Madinah, ziarah Nabi. Tuh orang-orang itu sampai umur 70 tahun ngerokok. Kalau dikumpulkan duitnya mulai dia ngerokok sampai 70 tahun, antuk pirang juta ayo. Mungkin bisa bangun masjid dia. Duh, ditipu ambil gudang garam, ambil jambu bol. Karena itu nggak usah ngerokok, lebih rokoknya jujur bisa mengakibatkan kanker jantung, wah macam-macam. Rokoknya jujur, gobloknya udah percaya. Terus ya, baik. Wa huwa awwalu man sanna rihlatan li Quraisy. Beliau Hashim ini adalah pertama yang melakukan 2 bepergian yang banyak dilakukan oleh Quraisy. Kemarin diceritakan di Perang Badar, orang Arab itu punya 2 pergi. Di Makkah itu tidak ada toko, Pak. Daerahnya gersang. Tidak ada perkebunan di Makkah itu. Tidak ada perkebunan. Kon macul ini ketemu watu di Makkah itu. Karena itu disebut Batha. Tidak ada. Terus hasilnya gimana? Kok makmur ada di sana? Ada 2 rihlah. Di ila fi Quraisy, ila fihim rihlatash syita'i was-saif. Pergi pertama waktu musim dingin. Kalau rihlatus syita perginya adalah ke Syam. Pergi ke Syam. Musim dingin pergi ke Syam. Jadi mereka bawa barang-barang yang ada di Arab dibawa ke Syam karena di sana lagi membutuhkan. Ada di Syam. Musim dingin di Syam itu banyak memerlukan kain-kain pengangat. Orang Arab banyak di situ yang membuat. Mereka selama setahun buat. Dibawa ke Syam, diborong kabeh di Syam sana. Pulangnya dari Syam, kulaan makanan-makanan yang diperlukan oleh orang Mekah. Orang yang di sekitar Mekah sana itu. Nah, itu cukup udah. Ini untuk setengah tahun. Musim panas berangkat ke Yaman. Di Yaman memerlukan juga barang-barang untuk pendingin. Orang Arab yang membuat. Orang Mekah yang membuat. Berangkat ke Yaman. Nanti pulang dari Yaman bawa barang-barang yang diperlukan ada di Mekah. 2 kali perjalanan cukup. Mereka tercukupi malah berlebihan daripada keperluan dan kebutuhannya. Karena itu Allah Subhanahu wa taala mengingatkan rihlatas syita'i was-saif. Kamu cukup. Orang Arab ini tidak banyak bekerja. Dengan 2 musim 1 kali kerja sudah cukup untuk kebutuhannya. Malah berlebihan. Falyabudu ay falyakhdumu. Falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Maka hendaknya orang yang dikasih mudah rizkinya tadi itu hanya dengan 2 bepergian cukup untuk kebutuhan setahun, maka khidmato ambek Ka'bah. Perhatikan ibadah untuk Ka'bah. Rabb hadzal bait, rabb hadzal Ka'bah. Yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki lancar sehingga kamu tidak sampai kelaparan. Jadi luar biasa ya. Yang pertama yang membuat bepergian 2 kali ini adalah Hashim ini, datuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Karena masih panjang, maka insyaallah kita teruskan besok. Hadirin sekalian rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dari cerita tadi itu juga bisa kita ambil hikmah diantaranya. Lek cukup, kalau sudah kamu itu punya harta berlebihan, jangan kamu itu semakin tamak. Hidup kamu itu jangan seperti orang yang kehausan kemudian minum air laut asin. Semakin banyak minum tambah haus. Jangan begitu dengan dunia ini. Kalau kamu itu dikasih harta lebih, wis kain ibadah yang Gusti Allah, dibuat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang tambah tenang. Lah kok bingung? Sama dengan ikan dilepas ada di lautan tambah bingung. Dia khawatir kehausan. Loh ya apa sih? Seharusnya tambah tentrem dia dari itu. Kain ibadah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laukana li ibni Adam wadiyani min dhahab labtagha thalitha wala yamla'u jawfa ibni Adam illa turab wa yatubullah ala man ta'ab. Kalau seandainya manusia ini dikasih 2 lembah. Lembah itu apa ya? Gunung-gunung. Berarti apa? Jurang ya. Lembah. Antara beberapa gunung itu yang di Italia sama gunung lembah. Kalau itu dijadikan keranjang sak mono gede ini, kemudian diisi emas, berapa ton kira-kira? Kamu bisa bayangkan sugihnya orang ini, kayanya orang itu gimana? Itu bukan 1 lembah, 2 lembah yang isi emas semuanya. Kalau dikasihkan kepada manusia, ternyata manusia tadi itu tidak merasa cukup, masih merencana punya 3, saudara. Saking tamai sifati menungso ini. Wala yamla'u jawfa ibni Adam illat turab. Ternyata yang bisa memenuhi perut manusia adalah tanah. Artinya al-mateu. Kalau sudah mati baru mendek. Kalau sudah mati baru dia merasa wis cukup, wis cukup. Karena itu jangan terlalu kamu itu tertipu dengan kehidupan ojo gelem. Oleh kesel kon. Oleh kesel. Nah, jangan gawe ini. Enggak ada perlunya itu semuanya. Seharusnya kamu tadi itu tenang. Kenapa wis cukup? Mosok kalah ambek sapimu kon. Sapi itu memang keluar. Makan. Les warak lungguh. Tenang. Masa kalah sama ayam kamu? Ayam itu keluar makan. Tapi kalau sudah malam enggak ngurusan. Itu sudah duduk ambil anak-anaknya, dilindungi semua anak-anaknya. Duduk sama anak-anaknya. Lakon. Pagi kerja, siang kerja, sore kerja, malam kerja. Lu nggo anak enggak tahu. Gede anak itatuan kabeh. Nasihati anak enggak pernah, gede kuncitan kabeh anake. Lah, karena itu cobalah kamu jadi orang yang bisa sadar bahwa anak kamu itu lebih berharga daripada harta kamu. Perhatikan anak kamu, jaga anak kamu, programkan anak kamu. Ojo tuku tok, ojo sawah tok, ojo pabrik tok. Pabrik maju anake pecandu narkoba nantinya. Anaknya ternyata teler. Anaknya ternyata berbuat yang tidak bagus. Saudara, rugi saudara. Kalaupun kamu hartanya banyak, anak kamu tidak menjadi anak yang soleh, kamu mati, kayak apa tujuannya kira-kira? Buat apa kira-kira hartanya? Lawang anak kamu ngisep ganja. Buat apa hartanya kamu nantinya? Karena itu jangan kamu tertipu dengan dunia. Anak kamu lebih berharga daripada hartanya kamu. Wis mandek kok ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat ibadah itu nikmat. Kalau kamu itu dekat sama Allah, wah paling nikmat. Salat tuh, bacaan Quran. Ya Allah, dinasihati langsung sama Gusti Allah. Dinasihati langsung sama Allah Subhanahu wa taala. Jangan gini, kamu harus begini, jangan itu.
Kemudian bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengasihi kepada kamu supaya bersemangat, kamu akan disediakan surga begini itu dan ini itu. Wah, nikmat. Nah, karena itu jangan tertipu di atas dunia ini, maka jadilah orang yang betul-betul kamu tadi itu mencari keperluan dan itu digunakan untuk manfaat. Tes terakhir, Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, beliau pernah berkata begini, orang itu bekerja hendaknya dia tadi itu mencari hajatnya. Apa hajat itu? Keperluannya. Kalau sudah selesai mendapatkan keperluannya, hajatnya, maka hendaknya dia keluar daripada urusan dunia, karena urusan dunia itu adalah penyakit. Sebenarnya urusan dunia penyakit. Karena itu masuklah kamu tadi itu karena untuk hajat. Oh, masa kita ini tidak boleh bekerja? Bekerja untuk apa? Cari keperluan, kebutuhan. Oh, biaya anak. Oh, untuk nafkah. Oh, untuk makan. Oh, untuk. Kalau sudah dapat, apa perlunya? Cepat itu ibadah, baca Quran, zikir. Sama dengan orang buat, kalau dia mau kencing atau berak, masuk kamar mandi, disebut apa? Menyelesaikan hajat. Masuk kamar mandi itu perlu. Loh ya apa, kebelet kok. Silakan. Tapi kalau sudah selesai hajatnya, cepat keluar, ojo i'tikaf. Sudah selesai hajat, tetep ae lungguh nek kono 2 jam. Kayak apa? Itu tempat penyakit. Silakan kamu masuk hanya sekedar untuk hajat. Silakan kamu masuk urusan dunia, kata Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, tapi hanya sekedar untuk hajat. Cepat-cepat keluar kalau sudah kesampaian hajat kamu. Kenapa? Karena di situ adalah banyak orang terjerumus. Fir'aun, Qarun, Haman, Wakeh sing terjerumus gara-gara urusan dunia, sehingga kamu menjadi orang yang selamat. Mudah-mudahan kita semuanya bisa meniru akhlak daripada Datuk Rasulullah. Amin, Allahumma amin. Besok malam khatmul Quran ada di Pondok Pesantren Raudhatul Ma'ruf, Kiai Haji Humaidi. Imbauan hendaknya ini masjid ini Pak, tidak boleh dikotori. Ngotori masjid itu haram. Lah aku niat hataman Quran tapi ngurusoni masjid itu dosa. Karena itu kalau nanti sampean minum aqua atau yang lainnya gowon, nanti taruh ada di sampah. Paham ya? Jangan nanti akhirnya gara-gara aqua lecek bagi masjid. Kenapa? Diinjek-injek nantinya. Kemudian dimakan roti ini, kemudian kotanya didekek di gunung, kompros kon itu. Di masjid sendiri tidak kamu jaga kebersihannya, karena itu gowon. Nanti ada tempat sampah ditaruh di tempat sampah. Nah, jangan dibiasakan kamu tadi itu orang yang kotor. Kenapa? Allah itu indah, senang dengan segala keindahan. Allah itu baik, senang dengan segala kebaikan. Ya. Hati-hati. Mengotori masjid itu hukumnya halal. Dalil bil ikhtisar. أفضل الذكر معلم أنه لا إله إلا حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله حي باق لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 يا الله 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 الله يا اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة وآية الكرسي والثلاث من كل الله أحد والمعبدة إلى الرحيم من كانت والتهل بسببهم لا أعلم بما أسباب أسماء من الله شر رحمة المغفرة يعلي درجاتهم الجنة ثم إلى الرحي واليمن شهد البلدة ووالدينا ووالديكم وأمواتنا وأموات الحاضرين خاصة وإلى أرواح من عمر هذا المسجد وعبد الله فيه المتصدقين على القائمين بحقوقه سابقا ولاحقا وأموات جميع المسلمين ثابكم الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمك بمزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلالك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد في الأولين والآخرين. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بالنبيين والمرسلين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد في كل وقت وحين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد حتى ترد الأرض ومن عليها أنت خير الوارثين. اللهم اجعل واوصل واهدي وبلغ تقبل الله ما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا من قول لا إله إلا الله وسبحانه بك سبحان الله بحمده وكلنا من الله يا الله. وما صلينا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المسجد المبارك منا هدية واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة لكل الله لحظة حبيبنا وشفيعنا وقرتنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وأخوانه من الأنبياء المرسلين آله وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين خلفاء الراشدين ساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعلي سيدنا الحسن وحسن من الحباب وفاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وأزواج الطاهرة الحمد والعباس وأصحاب رسول الله وأنصار رسول الله والمهاجرين في سبيل الله وتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. لا سيما أئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين القراء والحفاظ ومفسرين المحدثين لما عاملين وأهل طاعتك أجمعين. ثم إلى الرحمن المهاجر الأحمد بن عيسى والحبيب عبيد الله بن أحمد بن عيسى وصلى الله على الله سبق المقدم محمد بن علي بعلوي سيدنا عبد الرحمن بن محمد أسقى بعلوي وجميع أولاده ويرتب بشار وزنبل والفرد المعلوم بكشبيكة. ثم إلى سيدنا مولانا أحمد رحمة الله مولانا فيل وجميع أولياء ساقط بن رباني والغاضي سمداني سيدنا عبد القادر الجيلاني وسيدنا تاج الفضل وكان الحبيب علوي بن محمد هاشم أسقى. ثم إلى سيدنا الحبيب بن مقد بن الغاضي أبي بكر بن محمد بن عمر أسقى وجميع أولاده. ثم إلى قطب المالك علي بن محمد الحبشي وجميع أولاده وأصولهم وأبو رحيم. ثم إلى قطب الفرد الحبيب عبد القادر بن أحمد بن عبد الرحمن السقاف. ثم إلى الحبيب هادي بن صادق بن شيخ أبي بكر بن سالم. ثم إلى الحبيب علي بن سقاف وإخواني الجميع والحبيب جعفر بن شيخنا. ثم إلى روح الحبيب عمر بن محمد أسقاف بن عبد القادر الحبيب عبد القادر بن محمد أسقاف بن رضا وأصولهم وأبو رحيم. ثم إلى الشيخ ياسين. ثم الشيخ عبد الحميد بن عبد الله بن عمر. ثم الشيخ أحمد بن زاد. ثم إلى الشيخ إمام بن ظاهر جميع ساداتنا علي أبي علوي ومحبهم وعلى الكون أجمعين ما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض خاصة إلى أرواح من كانت رياض التهليل بسببهم إمام المشارق والمغارب سن الإمام علي بن أبي طالب وزد الحبابة فاطمة الزهراء. ثم إلى الحبابة خديجة بنت خويلد. ثم إلى شهداء بدر وشهداء الاستقلال لبلد أندونيسيا. ثم إلى فضيلة السيد العلامة الحبيب محمد بن علي بن عباس المالك الحسني وأخي الحبيب عباس. ثم إلى روحي الحبيب محمد بن علي السقاف وابن عبد الرحمن وزوجته فردوم. ثم إلى روحي الحبيب محمد سيد الوالد الحبيب محمد بن هود سقاف وزوجته الأحباب مهاني بن محسن سقاف وأصولهم وأبراهيم. ثم إلى روحي الحبيب محمد بن محمد بن سليمان الأهدال. ثم إلى ركي عبد الرحمن عاشق وأصولهم وأبراهيم. أوصل اللهم ثواب. ثم إلى مؤسس هذا المجلس حبيبين الكريمين الحبيب جعفر بن شيخنا السقاف وجميع أولاده ومشايخ تلاميذه وبناته وأزواجه. ثم إلى الحبيب عبد القادر بن حسين السقاف وجميع أولاده حسين وأحمد وعلي وعبد الله. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعل نورا يتلألأ بين أيديهم. اللهم اجعل ثواب ذلك فداء لهم من النار وسترا لهم من النار وشرعا لهم من النار وفكاكا لهم من النار وبراءة له من النار وسلامة له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عن سيئاتهم. تقبل حسناتهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجع عندنا من أعمالنا واغفر لنا وارحمنا ولهم ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وتجعل من قلوبنا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ثم إلى أرواح أولياء من شهد
البلدة، والدينا ووالديكم وأمواتنا وأموات الحاضرين خاصة، وإلى أرواح من عمر هذا المسجد وعبد الله فيه والمتصدقين على القائمين بحكم سابقا ولاحقا، وأموات جميع المسلمين عم أقسم لا زهر ولا ذاكر، وأما الجميع برحمتك التي وسعت رب العالمين، ولمن علمنا ولمن حضرنا لمن غبنا ولأحيائنا ولأمواتنا بفضل سبحان ربك رب العزة عما. سر الفاتحة. Menghadap kiblat, berdoa bersama. Ya Allah. Ala ya Allah binadrah. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا الله ألا يا صاح لا تجزع وتضجر وسلم للمقادير كي تحمد وتوجر. ألا يا الله بنظرة وكن راضي بما قدر المولى والدبر ولا تسخط قد الله رب العرش الأكبر. وكن صابر وشاكر تكن فائز وظافر ومن أهل السرائر رجال الله من كل ذي قلب منور مصفا من جميع الدنس طيب مطهر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة. وذيه دنيا دنيا حوادثها كثيرة وعيشتها حقيرة ومدتها قصيرة. ألا يا الله بنظرة ولا يحرص عليها سوى أعمى البصيرة عديم العقل لو كان يعقل كان أفكار. من العين الرحيمة تفكر في فناها وفي كثرة عناها وفي كل غناها فتوبى ثم توبى لمن منها تحذر وطلقها وفي طاعة الرحمن شمار. ألا يا الله بنظرة ألا يا عين جودي بدمع منك سائل على ذاك الحبيب الذي قد كان نازل. معنا في المرابع وأسبح في الراحل وأمسى القلب والبال من بعده مقدر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة ولكن حسبي الله وكل الأمر لله ولا يبقى سوى الله. على بشر جادات سحائب رحمة البر وحياهم بروح رضا ربي وبشر. ألا يا الله بنظرة بها ساداتنا والشيوخ العارفون وأهلنا وأحباب قلبي نازلون. ومن هم في سرائر فؤادي قاطنون بساحة دربها من زكي المسك أعطار. ألا يا الله بنظرة من العين منازل خير سادة لكل الناس قادة محبتهم سعادة.
ألا يا باخت من زارهم بالصدق واندر إليهم معتني كل مطلوبه تيسر ألا يا الله بنظرة اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي وليقضى عليك وإنه لا يضل من وليت ولا يعز من عاديت تباركت والحمد على ما قد نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى الحمد لله بالقبول والإباء صلاح كل حال يتقبل منا منكم واجعله خالصا مخدما وجل الكريم واجعلنا لكم العائدين الفائزين الحازين خيرات الدنيا والدين بالقبول خليل عن كل شيء وحينا بكل زين وجعلنا لكم قرة عين سيد الكونين غيثنا برحمة سابقة غنية اطرح في قلوبنا نور في سمعنا نور باركنا في أولادنا في زواياتنا باركنا في هذا الشهر وما بقي من هذا الشهر وذكرنا أيام ليلة القدر ولقنا نصيب وافر منها ولكم الحاضرين من هذا المقام إلى المظلوم المغفورة حيات مقضية حياة الدنيا بالميسرة حيات الآخر غيثنا برحمة سابقة غنية يطرح فيها الخير والبركة على خير علينا وعلى أهل وعلى أهل هذه البلدة خاصة وعلى بلاد المسلمين عاما برحمتك على هذه النية وعلى كل جامع خيرات الدنيا والآخرة دافع كل شر جهاد بخير نتشفع بها بسر الفاتحة وإلى حضرة النبي صراط الذين أنعمت عليهم آمين يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة